kong gen ding. Culture, ethnicity, identity pen laibu at Dr. Paul Bob White i Culture, Ethnicity and Diversity a cih tua bu pan, tua khit tak ciangin ah Richard and Clara Lee te i Inner Healing cih seminar a piakna, tua panin ah dong pawlkhat, tua ciangin ah Carmen Ho ka zi i laibu, master a lakna tua thesis at Contextualization to Theravada Buddhism a cih, tua teng pan le kei tuahkhak pawlkhat panin ah hong gen ding hi cih a masan hong gen nuam ing. Culture cih tak ciangin ah, ngeina cih tak ciangin i theih masak dingin ah mi khempeuh in ngeina kinei ve. Ngeina kinei in ah pawlkhatte ei a tawh kibang lo zong om. A gentehna i min kipiak dan khawng zong midangte khawngin na nei lo ahi ve. Tua ciangin ah, ei ngeina khawng zong mi a tawh kibang lo pawlkhat zong om in ah, a hoih zaw, a hoih lo zaw cih om hi lo zaw in ah kibang lo hi cih i theih ding a masan ah gen nuam ing. Tua khit tak ciangin ah, ei kua hi, kei kua ka hi hiam i identity. Kei kua ka hi hiam cih pen a masan ah a kikhial thei ei le ei i kimuh zia gen nuam ing. Bang hang hiam cih leh pawlkhatkhatte in kei pen ci-in ah a kigen uh tak ciangin ah, A to Z company a managing director hi ing. Kei pen founder president, A to Z church a tua banga pawlpi lakah a khangto penpen tua muna founder pa hi ing. Kei pen Mercedes company a CEO hi ing cihte pawl amau i hihna pen a nasepna uh a sa pawlkhat om ahi ve. Ahi zongin ah hih dante pawl i et tak ciangin ah a nasepna uh a sep nawn loh tak ciangin ah a hihna uh om nawn lo suak mawk ahi ve. In ah makai le ulian tampi tak a sepna mun ah a om nawn, a tut nawn loh uh tak ciangin ah lungkiatna, natna ci zen ding hi a, depression a ngah ta ngial uh ahi ve. Tua hi tak ciangah ei Zomite bangin bang ci zen hi hiam cih leh Sia Za Kia hi, palbawm a pua hi, ci liang hi ve. Palbawm a pua kei phial zong amau a tua hi. Amau a sepna tungtawna amau hihna kingah, amau kihisak, amau hi. Kei tua, kei pen tua hi ngei kici kha uh ahih tak cianga, tua om nawn loh tak ciangin ah a lungsim uh neu thei, a lung uh kia thei, a hihna uh om nawn lo tawh kibang thei hi. Pawlkhatkhatte leuleu in ah neih le lam tawh amau hihna kisa kha leuleu ahi ve. Kei pen Kawlgam pan hi ing in ah, ka zi a dingin pasal hoih khat hi ing, ka tate a dingin ah pa hoih khat hi ing, degree sangpi nei ing, inn hoih tawh, lo hoih tawh, mawtaw hoih tawh, phone tawh, cidamna zong hoih, a kici khempeuh hoih, ci zen. A hiang tua teng khempeuh hong hoih nawn loh takteh lungkiatna tawh lungkiat lua hi hau thei uh ahi ve. Tua ciangin ah neih le lam khawng peuh gual tungtuanna khawng a sa khat, a sa khat om in, a sa khawng om in ah amau hihna pen neih le lam tungah mu ding ahih manin ah neih le lam om nawn loh tak ciangin ah amau hihna identity mang thei hi. Tuate pawlkhatkhatte leuleu pen mite i hong muhna tawh amau a hihna kisa, amau i identity, mite i muhna pen amau hihna kisa kha thei ahi ve. Mite in ah hong hoih gen tak ciangin ah i lungnop in ah i paidan zong hi gaugau pian mah tawh. Pawlkhatkhatte bang lamphei a pai pen a khedap sau lua, a khedap sah lua cianga suk pai tawh kibang gaugau uh ahi ve. Hong hoih gen loh tak ciangin ah dahmai in ah khupkhe khupah leuleu. Tua hi tak cianga pawlkhatkhatte leuleu pen, gentehna thugen siam mahmah ci hong kici leh nuam himhem lel maw. Bami ton bang ci hong kici tak cianga lah kon pah ton vel pah keng ci pah mah tawh. Tua dan pen mite i muh dan i hihna i sak tak ciangin ah tua dan in ah kiom thei hi. Tuate kua hi teh ci-in kuan hong gen hiam? A diakdiak in ah, minam vai tawh kisai in ah kua hi teh cih, nang pen kua hi teh cih kuan hong gen hiam? Na nu na pa hong gen maw? A gentehna tuni na bang pen Zomi thok ahih manin ah Zomi na cih pen kuan hong gen hiam? Hong kici lian leh kua i tam? I nu le pa na neu tua kipan ka ta aw Zomi na hi hi. Lunglau lo aw hong ci maw? Tua leh i mat pung tente ne leh nang pen na hihna hong gen hiam? Nung in ah matpongten khel ding, ka matpongten pen ka neu lai man ahih tak ciangah hoih lua mahmah ahih tak ciangah matpongten khempeuh hong kimuh nak le mi hoih ding hong kisa hi ve. Tua ciang bangbang hi le ka khel kei le piang nawn ken, tua ci kisun nawn lo ka hih tak ciangah ka mel ka va khel, ka matpongten ka va khel tak ciangah uliannu kiang bang ci ka hiam cih leh, hih i Kawlgam matpongten ah ka deih loh nam li om ci ka hi ve. Nambat khatna, nasep deih keng, a lo kai bang hiam cih deih keng. Nambat nihna, minam, tua khit tak ciangin ah biakna, tua khit tak ciang a lina ka deih loh pen kudon thensia do a mat a ta ci. Na pumpi tungah kilang pen bang teng hiam ci, hoih ing cih lian loh ngal a kilang om kei ka cih leh, peuhpeuh ciang ci lel takin ah hong laihsak lo ve tua teng. Tua hileh i passport ei leh in nang na hihna hong gen hiam? Pawlkhat khatte Kawlgam mi hi napi hangin ah American passport khawng tawi hi ve. Tua khit tak ciang pawlkhat khatte Singapore passport khawng a tawi khawng om thei ding, Australia passport a tawi om khawng ding. Ahi hang i hihna taktak pen i laibu in hong gen hiam? Kuan hong gen hiam? Pawlkhat khatte leuleu in ah cipsak mahmah in ah, kei pen ka hihna pen kuamah hong gen hi kei, ka sisan ngiat hi, ci geu hi ve. In ah tua hileh gentehna in ah ZYA te bangin ah sisan kisam ei a cih tak ciang kua kiang ngen uh hiam? Zomi khat a sisan kisam ahih manin ah tungtuangte khat hong pai un. Tua pen hong kici lo hi ve. C kisam ahih manin, ABC a kisap manin ah ABC a neite hong pai un. A tua nangawn hong kisit in ah a kituah leng kipiaksak hi lai ve. In ah sisan kihawm thei, sisan a kihawm theite hi hang. Tua ahih manin ah kua hi teh ci-in kuan hong gen hiam, i sisan in a cih takteh bang sisan nam hiam? In ah Uganda lamah, Uganda khatvei colonial hun laitakin ah colonial pa a cina in ah tua khit tak ciangin ah sisan kisam hi cih a kitheih tak ciangin ah sihawm ding a kizonzon tak ciangah a silapa a kongcingpa i tapa tangvalno ahi mikmek khat tua tawh kituak lian ci hi ve. Tua a theih tak ciangah a silapa a nasempa i tapa lawmlawm tawh ama sisan kituak ding cih pen ngaihsun zo mahmah lo hi tak ciangah ut lo ci hi ve. A si hop ding, a si nget ding, ei bang hi leh si hong hawm ta peuh na kici hi ve maw? Ahi hang hong hawm kei ta peuh na ci hi ve. Ut vet lo. Tua ciangah a tawpna amah khua phawk nawn lo. A zi in a khua phawk nawn loh kala nang sem in ah tua pa sam in ah a si hawm, zasiavuante sam in ah a si hawmsak in ah nungta kik bilbil ci hi ve. A nuntak kik tak ciangah a nuntak kik lam a theih, tua a nasempa i tapa i sisan hopna tawh nungta hing cih a kitheih takteh zum lua mahmah in ah a gam a ciah kik ci hi ve. In ah nunglam khat in ah Full Gospel a sang naupang khat, Full Gospel a siamah khat, sang naupangte khat in ah si hawm ahi ve. A sang naupangte pen Kalate ahi ve. Amah pen Kachinte hiam khat hi in ah. Hong cidam tak ciangah a masa pen ah bang ci, bang duh lai zang hiam cih leh samusa hong duh dih zan ahi ve. Tua zong ngaih thei ding mah hiam, ngaihsunsun kei lai ing in ah. Tua leh kuan bang ci hiam? Nang pen, hun bang ngaih leng pen a banban a kicisak leng phial leng ka ut hi in ah. Ahi zongin ah Lai Siangtho sungah bang ci hiam cih leh ei identity tak pen, nang pen Pasian in ah ama lim le mel sun a hong bawl na hi hi. Nang pen Pasian ama lim le mel sun a hong bawl na hih manin ah mi manpha, mi thupi na hi hi. Nang pen Pasian in ama lim le mel sun a hong bawl na hih manin nang pen ka sanggampa, ka sanggamnu na hi hi. Tua pen kua teng kiangah i ci nuam kei tam? Tua khit tak ciangin ah i hih lohna tawh i hihna kilangsak, opposition identity, a khiatna hoih zawmzawm om khan cian a hiang ka gennopna tawh kituak a ka ngaihsut pong hi in ah. Luka a lian 18na sungah i et tak ciangin ah Pharisee pan bang ci hiam cih leh, Topa aw, kei pen huapa bang hi lo ka hih man ka lung a dam hi ci se pong ahi. Tua leh huapa i cih kuate hiam? Huate, amaute na cih kuate hiam? Sawltak a lian 15 sungah Jerusalem Council hong om tak ciangin ah hong buai peuhmah uh hi ve. A et neu mahmah uh Gentile-te Pasian thu um kei mawk uh ahih tak ciangin, i ngeina kibang lo, i culture kibang lo mawk ahih tak ciangin, i upna hong zui uh ahih takteh bangbang hileh ei danin a hih theih nadingun ah a vun khawng ki-at le hoih di vaw cihte pawl hong kikum uh hi ve. Tua laitakah Peter zu hong dingto in ah, Peter zu in bang ci hiam cih leh, ute naute aw, amau le ei pen ci-in ah, tua kammal pen mun thum mun li bangah hong zang ahi ve. Them and us. Peter zu bang pen hih identity lamsang, ethnicity lamsang ah a khauh pai mahmah pawl, Paul uh bang nangawn a tai ahi ve. Khat veivei lah hua lam hi pian ni, khat veivei lah hih lam hi pian, nemnum kei khat a om ahih tak ciangin, in ah, amah i hihna, amah minam lungsim puakna a khauh mahmah khat hi in ah, Pasian in ah Cornelius kiangah va pai inla, tua tengah, tua tengah va pai o a cih tak ciangin Cornelius in va pai lian ahi ve. Peter zu pen thum vei tak a sawl tak ciang pai pan ahi ve. Khat veivei pen Pasian nasemte khawng zong a i philphul pian i diam ci pian ka hi ve. Sawltak 15 sungah amau le ei i ci. Gentile versus Jewish. Tua ciangin ah, Jonah le Nineveh-te, amau i pianthak ding a ut lo hi mawk ahi ve amah pen. Amaute a cih pen bang hang hiam cih leh va gen lian ding hi leh pen Pasian in hehpih zen ding a ci a cih thei ta ngial ahi ve. Ei bang hi leng maw, tuate pawl i painopnate pawl ahi ve. In amaute i cihten thupha sang ding ahih teh lawm mahmah cih om lo pawlkhat om thei, khat veivei kituaci thei giapgiap hi. Tua ahih manin ah Egypt-te bang, Potiphar i zi in ah Joseph a na cian phan sawm laitakin ah a ngah loh takteh bangci mawk hiam cih leh, na hih Hebrew pa un ci se ahi ve. Na Hebrew mi pa un a ci ahi ve. Hebrew, a kil Apiru. Cihnopna, tu laitaka pen en Israel-te pen Hebrew, Hebrew ci-in ah, Hebrew lai theite bang pen hi phauphau pong ahi ve maw. Ci pong maw, i theih loh ciangin ah. Kei zong thei sa meng Adonai a ci. In ah, Hebrew a cih takteh sila a cihna hi ve. Hebrew a cih takteh sila a cihna hi ve. Na sila pa uh tua khit tak ciang Israel khempeuh pen Hebrew hi kim lo, tua kim a om tua hun laitaka sila a neih nak uh leh Hebrew a ci uh ahi ve. Tua ahih nak leh sila a ci un, na sila pa un hong buan sawm ei a ci pong ahi ve. Tua hi leh tu laitakin ah ei Zomite, ei hiah om lian teng hong kidong lian hi leh i Hebrew kuate pawl ahi tam? Miriam in ah Mosi i zi a muh takteh hi thei sa mahmah lo. Kushia mite hi mawk ahih teh pawlkhat khat ten bel hih pen Midianite tak ciang a vom lo ding hi a ci khawng a zong om in ah, Midianite, Midian sungah zong pen Kushia mite zong na om, a vomte zong na om uh ahih tak ciang a, Miriam i te unau in a et tak ciang sanggampa zi pen vom vengvang mawk ahih ciang a, hoih sa lo pong ahi ve. Amaute i cih mah tawh kuate khawng hi ding hiam? Midangte i huat khop ngeingaina pen kithutuahna hi khin sam lo hi. Tua ci khit tak ciangin ah ei liatna a kilat nadingin ah midangte neu bawl. Look down on someone else in order to look ourselves great. Tua hi tak ciang a, ei le ei lian hang i kicih theih nading a, ei sangah a neu zaw ding zong hi ta ngial hi ve. Zongzong in i muh zawh loh ciangah ka neu lai nong tua cih cinah i neu lai khawngah i kisimmawhna teng khawng tawh tun kiphinphin pong mawk hi ve. 94 kum inah Rwanda cih Africa gamah Rwanda ah genocide minam khat le khat kithahna hong om ahi ve. Tua munah Hutute, Tutsite teng giat val bang kithat ahi ve. Hutu pen teng nih kim khawng inah a vekpi a kigawm a tua tua tak cianginah 1 million kim mi si ding hi ci ahi ve. Tua pen nidang pekpek pana colonial hun sung a om tak cianga mite na bang ci uh hiam cih leh no pen, no Tutsite, no Hutute pen hia Tutsite sanginah no pen na kiteng mawk inah khat le khat kiteng, kingai, ki-it, kiho thei, na pau zong kithei. A tua hang bek hin maw? A taktaka pen no Hutute pen na tun khawng zong sau zaw pian, na nak khawng zong kui zaw pian inah tua khit tak ciang ngo zaw pian uh cin a taktaka pen no pen picing zaw na hi uh maw? A cih tak ciangah hong gen unah, tua ci pian mawk mah veng aw, hong kici mawk uh hi ve mau le mau. Tua khit tak cianga bangbang le uliat ding khawng om tak ciang no man ngah zaw, no pen thupi zaw teh cin na huahuau, na huahuau uh tak cianga ahi Hutute pen Tutsite pen na simmawh pian ta hi ve. In uliante na khenkhapna tawh ukna hong neih tak cianginah hih banga kineu muhna hong om ahi ve. Tua hun sung banginah bangci, Desmond Tutu i lai-atna bangah bangci hiam cih leh Pasian nasem pastorte i mi thah pen mi mawkmawkte thah sang tamzaw hi ci ahi ve. Ni za sung bekbeka a kivel ziauziau temtawng temta tawh tung tun tung hi sam kenah. Temtawng temta tawh kitan teuteu a hi uh pen teng tampi tak hong kithat uh ahi ve. Tua hi tak cianga kei bang ka ngaihsutna tu laitakinah i nuntaknate ka et takte a ki-it mahmah i om hanginah amaute i identity a maw, amau ei cih i tamzat luat khak zenzen leh Hutu le Tutsite zong amau a na ki-it mahmah ngei uh hi cih zong ngaihsut huai mahmah thu khat hi. Khenkhapna tawh ukdan hong kipatna hanginah lungsim sungah kineu bawlna, kineu bawlna bek hi lo na khat le khat mi Hutute na Tutsite a sap uh tak ciang bangci sap zen uh hiam cih leh i innlawite ci uh ahi ve. Cockroach, innlawi ci ta ngial uh ahi ve. Tua hi tak ciangah innlawi a kisam ahih tak ciangah a radio station te ah innlawi tua biakinn sungah tua zah om ei a cih tak ciangah innlawi pen i muh tak ciang nuam lo ve hang ei kici kheukheu lo inah i bengah pheksa a kituan ci lai ve maw? Tua ding lian lungsim kikoihsak zo mawk uh ahi ve. Identity sungah tua hi maninah khat veivei i pawlpi ciat zong i minam a sa zong om ahi ve. Tuate pawlpi tawh kiteng ta zen ci maw? A duhduh ngah ta ding ahi ve. Nidanga voksa duh ngel ne kha lo tu neng ne kha ta ding ahi ve. A duhduh ka cih cia pawlkhatte na tuam khat a na ngaihsun kha leu cin. Tuate pawlpi tawh kiteng ta zen, awi kei taktak ing ei hong kici ve. Tuate pawlpi tawh na kiten ding peuhmah le ka tanu hi nawn ken a ci vilvel zong om hi ve. Peu zezen. Pawlkhat ka tel leuleu na lawmlawm cinah, mipil pipi tua pawlpi a suah zawzen ci zei. A pawlpi bang gen kha dekdek veng aw. Inah i pawlpi ngiat mahmah pen en minam boundary a kai tai ve. Tua khawng in zong hong khen pha mahmah. Tua khit takteh ngaihmuan lohna, insecurity pana kipawlna khawng hih sawm hi ve. Ei tawh kibatpih teng mah ci kankan hi ve mah tawh i lungsim sungah. In Babel tausang sungah amau mihingte nah a mun a kip theih nading Babel tausang hong lam uh hi ve. Hong lam tak ciangah Pasian hong khen mang inah khat veivei ei le ei a kibang teng mah i cih kankan laitakin, tua ei le ei a kibang lo, a kibang teng mah i kicih teng, cih teng pen kibuai zaw sawp ahi ve. Hong kigen ngeina bangah bang ci hiam cih, ei pen Zomi sungah maw, tua lamte hi hang a, Nahtang bang hileh a khil a khil a om hi ci maw. No khil pawl, ko khil pawl ci om tua kai ve. Tua khit takteh a khil a khil a om bek hi lo in ah, a kai a kai a om hi ci, a nahtang kai mah tawh. Tua khit takteh nahtang kai a khit tak ciangah a nahtang kai sungah a khil om ahi ve. Tua khit tak ciang a khil khitte bang om lai, a gap om suk lai ve. Ei a gap a gap a om ci maw. Tua khit tak ciang a gap a gap sungah bang om lai, a zing a zing a om hi lai, hang ci sawnsawn suk zingzing lai ve maw. A zing a zing khitte bang ci, ei guak cian lai ve. Ven van zazen. Midangte hihna i lungdampih theihna, midangte a lawhcinna, thupha a sanna uh i lungdampih theihna pen picinna hi zaw hi. Tua ciangin ah, dena ka gen Kawlte khawng vantung gam tun ding i ut ciang, tun bel ut nai kei uh teh ci zong hi kha ngen ah, Topa, Kawlte hi phial zong na tungsak in i cih pawlkhat zong om veve. Nen i veihte hong kikhel ding khawng i deihsak hun hong tun tak ciang, aw, hihte mi picing identity ah a ngaihmuangte uh hi, hong kici thei ding. Midangte i thupit ngaihsutna, valuing other people. Na zi na tate na thupit muh bek tham lo in ah, na thupit bawl a awzol tawh kiho in ah kipi bawl zawh tak ciangin ah, tua pen innkuan sung nuam ding, ding na siamah San Lun a gen, naupangte bek hi lo in ah, ei le ei khawng zong maw hong ki-awzol le nuam ahi ve. Hong hih bakbak tak ciangah zong na mel mahmah zong bakbak peuhpeuh teh kici dekdek ahi ve. Na neihna lamteng tungah zong ngongtat lo in ah dop theih, i dop theih ding thupi. Pawlkhat khatte a neihna lamte pen hoih taka dawm hoih tak ciangah amau a laibu zat pen a nuai a ten zangsuk thei, zangsuk thei in ah, unau tamte bang pen nuam mahmah tuam ahi ve. In kizang, zang thei. Japan-te bangin a mawtawte bang pen ngongtat lo ahih tak ciangah, hoih ta zang hoih ta ahih ciangah, Japan mawtaw lui pen Thai gam pana Japan mawtaw veve, Japan a kibawl a thak sang to zaw ci lailai uh ahi ve. Amau cil bawl ngiat, a mawtaw neihte uh, a tutphahte zong mawk kaih lo. A cycle-te uh zong a tuan uh tak ciangah hih vangvang a tuang se lo. In a zite tung, a tate tungah zong tua dan mah. Lawmkhat, pawlkhatte bang a gen dawte, Japan ten zasan a gawi ciang zong hih hiathiat ci ci pong mawk ahi ve. Doctor Lianpi in a gawi takpi uh hiam ci. Japan te zasan gawi ka zak cilna hi in ah. Tua zong tuni in ah thuthak khat hi. Inn khawi ganhing ngawn ah khuttum nga lo ding. Khutlum nga lo. En bel nga lua kisa hong gen dah ning maw taw. Hong khang bengбeng in a kicici hi in ah. Tua khit takteh i kim i pam singkung lopate tungah zahtakna tawh i kepcin zawh ciang, nungkal sungin ah ka innkuan un ah Nguaisawng va pai kai ve uh a, lamkiangah singkung dim zihziah. In ka innkuanpihte pen ka paina khempeuh observation hat mahmah uh hi tak ciangah, Kawlgamah Zogam sang singkung tamzaw mateng ci pah uh ahi ve. I Zogamah lamkiangah singkung om vet lo, khawl theih nading om mel lo ahi ve. In i kim a pam singkungte i kepcin zawhteh mi thupi hi ci ei, hong kici thei pan ding dan in ah kigen hi. Tua khit tak ciang i kilem lohnate hih pen tampi tak gen nuam keng in ah, reconciliation tawh kisai in ah, mi khat tawh i kilem kei le zong i kilem kik nadingin ah a tawhtang pen a mi thupi sak ding thupi ahi ve. En pen a mi thupi sak lo lo zaw in ah a thu thupi sak nuam kei ahi ve. Tua nong cih vial, tua nong cih vial kici in ah, i khangluite in ah lengla a kikhah uh tak ciangin ah a thupiang sangin ah a mi kizopna thupi sa zaw ahih manin lengla na kikhah uh ahi ve. Ei Zomite in ah i ngeina ahi i culture hoih mahmah, tua pen la nawn lo in ah zum kong mang kong khawng a kitun lanlan pen pilna dan phial ahih phial hangin ah hih pen i pu i pa ngeina bang na hi lo kik bilbel hi tuak hi. Tua ahih manin ah i pu i pate i tenna, i pu i pate i ten mi a thupitna simnate uh tuni in ah la kik lehang i nuntakna sungah, i culture sungah, culture hoih mahmah a nei hi hang. Tua ahih manin ah i hihna muang ding, Tua khit tak ciangin mi thupi sim ni cih tuni-in ah tua teng tawh hong hawm nuam ing. Lungdam.